Ukioq 2021 aprilip aallaqqaataa aallarnerfigalugu nunatsinni ujakkaarluni unammersuarneq Aasianni ingerlanneqarpoq. Nalunaaqutaq pingasup qeqqa ammaanersiorneq aallartinneqarpoq. Unammisartut ulluukkua sisamat unammiffiusussat oqareernittut timersortartorpalaartumik anersaaqarlusi nuannersumik unammiuaarnissassinnik kissaappassi Aasiannullu tikilluaqqukuttooritsi. Unammersuarnermi peqatigiiffik ASP sinnerlugu aqutsisoq tikilluaqqusilluni oqaaseqareermat tulliulluni oqaaseqarpoq unammersuarfimmi aqqusiortoq Hans Rafaelsen. Aluu tamassi. Aasiannut tikilluaritsi, kiinarpassuit qungujulasut palersimaartut. Arpaffissaq ullumikkut 2 kilometeri meeqqat, taavalu innarluutillu 1,5 kilometeri. Taanna kattornannguaq aqqusissuara, løjpe ersernerluuppoq. Silapilunnera pissutigalugu allatut ajornaqaaq, ullumikkut silami timersortartuunitta ersertiinnarpaa aamma atugassagut ullumikkut allaanerulluinnartuummata. Taamaakkaluartoq tamassi ingerlalluarisi. Aamma nuannaarlusi unammeqatigiikkisi. Ajugaaneq ajorsarnerlu taama assigiipput. Ullut tamaasa takusassavut aallarnissassi tungaanut løjpemik sanaappassi ilungersunarnikuuvunga. Arpaffik 1,5 kilometer missaa pusersugaavoq. Taamaattumik neriuppunga naammagalugu atorsinnaajumaarassi, unammilluarisilu, qujanaq. Kommune Qeqertalimmi borgmesteri Ane Hansen unammersuarneq ammarlugu unammisussanut aamma tikilluaqqusilluni oqalugiarpoq. Asasakka nunarput tamakkerlugu ataarutini unammersuariat, unammersuarnissamut ikiuuttut, innuttaasut isiginnaariat malinnaasut tamassi Qeqertalimmi Aasiannut, Kommune Qeqertalimmi Aasiannut tikilluangaaritsi. Qilanaarisimaqaarput maani Aasianni nuna tamakkerlugu unammersuarnerit ingerlasinnaaleqqinnissaat. Siorna ASP peqatigiiffittut ukiuni 50-inngortorsiornera nalerorlugu maani unammersuarnissaagaluaq nualluussuu coronavirusip nappaalassutaalernerat pissutigalugu kinguartinneqarsimasoq kiisami ingerlaqqissinnaalerpoq. Nuannaarutigeqaaralu unammersuarnermi illersuisutut Kommune Qeqertalimmi kommunalbestyrelsi sinnerlugu unammersuarnissami peqataasussat inuit 104 missaanniittut uummami pisumik Kommune Qeqertalimmi Aasiannut tikilluaqqusinnaagakkit. Neriuppunga unammersuarnermi timersortartut anersaavat pitsaasut atorlugu ingerlalluarumaartusi, unammilluarumaartusilu, qilanaarpugullu unamminersi malinnaaffigissallugu. Tamassi uummammik pisumik tikilluangaaritsi, poorskikkunnit ullut maani atorluarisigit, taamatut oqaaseqarlunga unammersuarneq ammartutut nalunaarutigivara, tamannguassi tikilluaritsi. Nalunaaqutaq pingasunut unammersuarneq aallartiinnaqaaq. Ulluni sisamani unammersuarneq ingerlanneqarpoq. Sinerissamillu peqatigiiffiit peqataapput Qaqortumiit QSAP, Nuummiit NUP aamma NSP, Sisimiuniit SSP, Ilulissaniit ISP, Aasianniillu ASP. Ullormilu siullermi meeqqat innarluutillillu unammersuarneq aallarnerpaat. Meeqqat aallakaaneranniit minutsit qulaaluat qaangiummata nukappiaqqani 12-13-inik ukiulinni 2 kilometerimut unammisuni siulliulluni tikippoq Qunaaq Geisler Jensen, NSP. Siulliulluni apuuppoq, startnummer 2, Qunaaq Geisler Jensen. NSP. Qanoq ippa taava? Aqqillaarpoq, ajunngilaq, isigiuminaakkaluarpoq. Kisianni ajunngilaq. Malisuaannarlugu tikippoq Carl Emil, aperara aqqutaa qanoq innersoq. Det er ok, det var hårdt modvind, men det var sjovt. Aja Luka Petrussen. Aamma taakkununnga tulliusussat innersuussisut arnat. Qanoq ippa aqqutaa? Nuann'. Kisianni anora imaattornerma. Qasunarnerma. Ulloq siulleq unammersuarfiup silaa unerisimanngikkaluartoq unammisussanut annerusumik akornutaanngilaq. Nuann', pissanganaq, tassa taanna utaqqisimasarput tassa kisimi aallartinnialeraangaasut. Eriinaq. Sila peqqutaalaaginnarami, sila anorlilaarami, taanna kisimi allamik naamik kisianni taannaasaq ajornartorsiutaannavianngilaq. Qanoq piareersarluarsimatigaat? Piareersalaarpunga, kisianni piffissami kingullermi issikkattaassorsuaq taava aamma ataatsimiiaqattaarluni pinikoriarama naggataani suusarnera pitsaavallaarunnaaq, kisianni ajunngilaq, massakkut nuannarinnarlugu tassa peqataassaanga, aamma taanna pingaarnerpaavoq peqataaneq. Pissangalaarpunga kisianni ajunngilaq. Kingumorneeqqut iluarnerpaarsuunnginnama kisianni sila nuanneqaaq. Anorlilaaraluarluni. Qanoq piareersarluarsimatigaat? Piareersarluarnikuuvunga kisianni ajornartorsiuteqalaarnikuugama tuinnik. Taassuma nakkaallatseqalaarpara kisianni ajunngilaq. Det bliver hårdt blæsevejr, så det bliver sjovt. Ulloq siulleq. Aap. Qanoq misigivit? Tassa ajunngilaq, unammineq naammassinissaa qilanaarnarpoq. Ulapilaatsiarnikuugama eqqissisimavallaanngikkaluarpara kisianni naammassissavara. Qanoq piareersimatigaat? Tassa piareeqqavunga, nuannaarutigaara aamma ukioq manna ukiut 20-ssaat peqataalerama, 20-nngortorsiorpunga, qilanaaqaanga, nuanneq. Tassa pissanganarpoq ulloq siulleq, aamma kisianni ajunngilanga piareersimallungalu. aqqutaa. Aa, pikkunarpoq suu. Aqquteqannginnami. Taava nippussarnerlu ilaatigut aput. Ilungersunarpoq kisianni ajunngilaq. Aqqutaa qanoq ippa? Kingumornermi sermiusaallunilu. Kingumorneq eqqornerliorlugu ajulaarpoq, immikkoortup aappaani 10 kilometerimut kingumooqattaalerpunga assut. Taavalu qasuleriarama ajulaarpoq. Kisianni apuuppunga. Aatsaat misilikkakku maani Laappi. Sila allanngoriataarnera aamma malunnarpoq. Kisianni ajunngilaq. Ulloq siulleq apuuppugut. Qanoq ippa aqqutaa? Ajunngilaq, nuannerpoq. Assut. Isiginiarnalaaraluarluni. Torrak. Ii. Tassalu apuuppoq startnummer 68, Karen Mine Clausen, ASP. Ukioq manna ataaruutinik oqiliuniulluni pissartanngorniunnermi arnani ukioqqortunersaasoq. Qanoq ippa aqqutaa? Ajunngilaq. Sila atoruminaakkami kisianni isummanni ingerlaffigiuminarneruvoq. Maannakkut apuukkiartorpoq startnummer 59, Hans Egede Ezekiassen, ASP, Aasianneersoq, ukioq manna pissartanngorniunnermi angutini ukioqqortunersaasoq. Qanoq ippa aqqutaa? Ajunngitsorujuuvoq, nuannertorujuuvoq. Maannakkut medaljianik agguaaneq aallartilerpoq. Ulloq unammersuarfissaq siulleq unammisussammita iteramik qanoq misigisimappat? Pissangaqaat tamatta, NSP-llit aamma. Tassami GM-ersuugami. Ja. Ajunngilaq. Ajunngilaq, qilanaarpunga løjpinut taama misilinniarnissaanut. Der var jeg meget spændt. Sådan rigtig meget. Og jeg havde ondt i maven. Illimmi? Ja, jeg havde også meget ondt i maven. Men jeg skulle nok bare tænke på, at det nok skulle gå, fordi det gik jo. Pissangallunga uninngaveeruteqqaasullu. Illimmi? Iterama naluga. Tassani nalugakku aallalerluta. Unammiffissami siullermik Kangerlussuarmiippugut, Kangerlussuup qinnguani. Nalullugu apuutissanerluta maanga Aasiannut. Sila anorlerpoq, Aasianni sila ajornarpaat nalunarluni Aasiannut missanersugut. Maani Aasiaat qulaani Qasigianngullumi maani eqqaani kaaveqqaarpugut tappuani sivisulartumik. Utiinnassanerluta imaluunniit missanerluta pavaniippugut. Qinorsuarpugut ima, tassani timmiartumi. Taava misilikkiartulerneqarmassuk nuannaarsualerpugut. Taavalu milluta. Arlagut siulliulaarlutik mipput. Mikkatta nuannassuataarpugut. Ullukkut qassiit tiimit qaangiupput tassa unammisussaalluta. Suna tamarmi paapoorpoq sukkasuumik ingerlagami. Maangapallappugut atisagut sisoraatit allallu. Suna tamarmi ingerlavoq, stresserluta ingerlavugut unamminissatta tungaanut. Qasunalaarpoq tikiinnaavik tuaviorluta, eller arpaatigullu pujassarneqaratik, taava qasunalaarpoq siullermik imaattoq. Arpaatigullu. Pissangavataarpunga. Pissanganeq. Naammassigakku oqiliallannavataarluni. Soorlu sunarujussuaq katat. Pissangavunga soorunalimi unammeqatissakka qanoq inissisimanersut naatsorsorsinnaanngivikkakka nalugakkit. Taava qanoq inissinnissara aamma pissangangaara, taavalu uanga nammineq aamma timera qanormita oqassua. Assoroornissara qanoq sumummi tikillissua. Pissangavunga aasiit quittaqattaarneq. Jeg føler mig frisk, og jeg havde været her nogle dage før, også i forbindelse med arbejde, og så der var det jo sådan lidt, det var lidt dårligt vejr egentlig. Jeg kan huske, det var snevejr og blæsevejr, så ja, det bliver en hård dag, tænker jeg. Soorunami pissangavunga unammeqataanissannut. Aamma uani aqqusiortuunera ilaatigut nukinnik tigusilaarnikuuvoq, kisianni taamaakkaluartoq isumaqarpunga uanga imatut pissangarujussuanngilanga aamma unamminerpassuit peqataaffigisarnikuugakkit. Taamaattoq soorunami unammeqatigissakka qilanaaralugillu pissangasuutiginikuuakka qanoq inississinnaaneq eqqarsaatigalugu. Unammersuarfissamut, tassa Arenamut, appakaakkamik qanormita misigisimappat? Maqaasinikuullugu kiisami. Tassa nuanneq imaat alianaalluni ila ukiut kingulliit aamma GM-inngitsooratta. Taava alianaarnarluni nuannerpoq, taava aamma ukiorpassuit naapittakka ikinngutit timersornerup iluani ikinngutigilersimasat takullugit nuannerpoq qiimmaallannarluni. Ja, så var det lidt sådan at komme hjem. Jeg har jo været her mange gange før, stået meget på ski her, så jeg kender i hvert fald starten af løjpen meget godt, så det var godt lidt spændt på, hvordan skiene skulle være, fordi det er sådan snevejr og 0 grader og måske lidt svært at smøre sine ski. Så lidt spændt på, hvordan de lige er. Men så virker det lige med det samme, og så var det meget, yes, det virker. Ja, så er det ro på. Det var ret fedt. Ja. Ja, ja. Jeg var sådan, yes, nu sker det endelig. Oqarfigigaluarakku naluara sukkuussanallunga, taavami uanga ilaanngiinnali sukkuussaagami. Qilanaarpunga ingerlaarnissaa, tassami. GM ila ukiut kingulliit misiginngilarput. Taava alianaakit illoqarfiit allammiut unammilaarnissaat. Nuanneqaaq. Qilanaarpunga, ja. Manna takullugu orpitalersarsimaat tamaat, ja. Taanna. Sila ajorpoq tassami sialliusaasalluni mannguttoq, nukillalaarnalaarpoq, kingumoornereqqut nassaarineq ajulerparput, arpattartoqatigiit. Iluamik periarfissaqannginnatta misileraanissatsinnut. Taava nassaarineq ajulerparput kingumoortoortorujussuulluta. Nukillalaaqalaarpunga tassani. Sorujusussaarunnaartorujussuulluni. Paasiinnarpara, nå, ilumut taanna aamma aqqusaagassarisimavarput. Unammiannginnermi qanoq piareersarluartiginikuuit? Meeqqat sungiusartorujussuunikuuakka. Taava sungiusarnerani ilagisarpakka soorunami. Taava NSP inersimasut sungiusaraangat aamma ilaallattaartarpunga qasuallaanngikkaangama. Ullup tamapajaaviisa løjpemiittarama meeqqallu inersimasullu sungiusarneranni. Unammersuarnissap tungaanut piareersangaatsiarnikuuvunga, tassa ukioq naallugu timersornermik ingerlaqartarpunga unammersuarnissaq pillugu. Sungiusarnerit assigiinngitsut taavalu aqqusinikkut imaluunniit nunakkut arpalluni unamminerit taakku peqataaffigisarpakka ukiup kaajallannerani. Unammersuarnissamut piareersaatitut atortarakkit. Atuarama siullermik ukiorli immaqa novembarimiilli takkutillattaarama, taava ullut 14 kingulliit piareersarpunga. Jeg har stået på ski hver dag, Og også, ja, mere end det nogle gange. Altså, jeg står tit på ski, eller næsten altid, til mit arbejde. Sådan 5 kilometer til arbejde og 5 kilometer tilbage igen, og så noget mere også tit. Og i weekenden løber jeg mange kilometer, så jamen, jeg står på ski hver dag, så jeg har forberedt mig rigtig godt. Ukioq manna GM-imi immikkuukajaajittoq ulloq siulleq iterama unammersuarfissaq ammartussanngortoq pissangasuutiginikuuara. Assigiinngitsut makkua coronamullu tunngasut pillugit maleruaqqusarpassuit qanoq iluatsitsigisinnaanerlutigit, kisianni qujanartumillu siulleq iluatsinnikuuvoq, taassuma kingunerisaani ullut sinneri ajunngitsumik ingerlaarnikuupput. Tassalu unammersuarnermi ulluni siullerni pisimasut misigisimasallu paasisaqarfigaagut. Aallakaatitassiap tullissaani ullut kingulliit unammersuartullu takusaqarfigeqqissavagut.